Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Anggota DPRD Banjarmasin daerah pemilihan Banjarmasin Barat kembali bisa menyerap aspirasi warganya wayah gelaran reses nang diselenggarakan selawas 3 hari di kantor Kecamatan Banjarmasin Barat mulai tanggal 1 hingga 3 Maret 2021. Untuk habar selengkapnya, mari kita simak yang satu ini. Anggota DPRD Banjarmasin daerah pemilihan Banjarmasin Barat kembali bisa menyerap aspirasi warganya wayah gelaran reses nang diselenggarakan selawas 3 hari di kantor Kecamatan Banjarmasin Barat mulai tanggal 1 hingga 3 Maret 2021. Di hari kedua, reses nang diselenggarakan dengan tetap mematuhi protokol kesehatan ini menyerap aspirasi warga Kelurahan Pelambuan. Untuk menghindari banyaknya urang nang berkumpul dalam satu ruangan, maka pertemuan nang menghadirkan konstituennya masing-masing ini dilakukan tiga sesi. Di sesi pertama, wakil rakyat nang menyerap aspirasi dari warga Kelurahan Pelambuan ini adalah Muhammad Yamin, Darmasri Handayani, wan Mathori. والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود. Dalam kesempatan ini, warga sempat mempertanyakan mengenai dana kelurahan nang dulunya sempat mengalir, wayah ini sudah kadada lagi. Tanyakan masalah dana kelurahan, Pak. Untuk tahun ini kan sudah tidak dilaksanakan, tidak dikucurkan. Nah, padahal kita tahu bahwa dana kelurahan itu sangat menunjang untuk pembangunan, apa, dana untuk pembangunan yang di tingkat kelurahan. Nah, jadi alasan kenapa itu dana kelurahan tidak dikucurkan lagi, apakah karena kan waktu itu di awal pengucuran di 2019 untuk pelaksanaan pemilihan presiden lah. Nah, itu kan terkesannya kalau itu dihapus, terkesannya itu memang ada unsur politiknya, Pak. Nah, setelah kelanjutannya ini apa penggantinya? Apakah ada dana-dana yang dikucurkan ke kelurahan lagi sesudah dana kelurahan dihapus? Terima kasih. Menanggapi permasalahan ini, anggota DPRD Banjarmasin Mathari menyatakan sudah diingatkan kembali mengenai dana kelurahan nang sempat mengalir wayah Pilpres lalu. Politisi Partai Keadilan Sejahtera ini pun berjanji akan menindaklanjuti permasalahan ini. Kita juga terkejut kenapa tiba-tiba lah setelah pemilu itu kemudian dana kelurahan itu lah tiba-tiba hilang, tiba-tiba hilang. Ujar pian itu bujur secara politik, jangan-jangan politik ini dana itu. Nah, tapi wallahu a'lam antara politik dan lain semacamnya, yang jelas pemerintah saat ini sangat-sangat memerlukan dana berkaitan penanggulangan COVID-19 ini yang menjadi alasan. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin wayah ditakoni Prima TV usai reses baisukan Jumat 2 April 2021 memadahakan aspirasi ini nantinya akan disampaikan pada Kementerian Dalam Negeri agar bisa mengetahui jawaban pastinya hingga disampaikan kembali kepada warga. Menurut politisi Partai Gerindra ini, bila dana bantuan kelurahan tersebut sudah dijadikan satu ke dalam dana alokasi khusus. Namun teknis pembagian nang masih belum begitu jelas. Masalah bantuan dana kelurahan yang tadi juga sempat dikeluhkan oleh warga sampai saat ini kenapa tidak ada lagi setelah saat Pilpres kemarin kan, saat pemilihan Pilpres kemarin tuh gencar untuk disampaikan. Mana sekarang ini seperti apa tidak ada. Jadi nanti kita juga akan sampaikan ke Kementerian Keuangan di pusat nanti seperti apa teknisnya, karena sepengetahuan kita bahwa dana kelurahan itu sudah dijadikan satu, dimasukkan ke DAUK. Jadi dana alokasi yang akan di setiap daerah. Mudah-mudahan juga dari dana DAUK tadi yang sudah diberikan pusat itu bisa dibagi-bagi untuk ke kelurahan nantinya. Nah, itu seperti apa teknisnya nanti kita akan coba komunikasi lagi dengan pihak-pihak yang terkait lah atau stakeholder yang lain.